saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkĩthya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana Wavinya Ndeti kwenda ateti kũeka ũtũmĩka nĩ silikalĩ nene kũaany'a Akamba. Ambunge na maseneta ma ũlei kũweta mwamũlo wa kũatha na kũaa andamani umĩte kwĩ President Ruto. President William Ruto kũvũthĩĩsya maandamano ma ĩso, aiweta inaĩ nduuthĩ na kwananga ũkwati. Na Profesa Kithure Kindiki kũtũla mũtĩ ũlei aiweta taw'o navangĩthĩtye maandamano ma ithokoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa vanene ateti kuma Ũkamba ala methĩĩtwe maitũmĩka naĩ nĩ silikalĩ nene ya Kenya Kwanza kũvalaany'a mbaĩ ya Mũkamba. Aineenea Matũngũlũ ndambũkanĩ ya maendeeo na kũnenga ikundi syĩndũ sya kwĩyendeesya, Wavinya nĩwaweta kana amwe manaĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu, ĩndĩ vai maendeeo maaonekana ũtongoinĩ woo. Aitũmĩa ĩvuso yĩu kũkũnĩa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka malethe na kũmũweta ta we president ũla ũkĩte mwaka wa 2027. Brian Mwendo na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo kauntinĩ ya Masakũ, na ĩla yalika mũthenyanĩ wa katatũ vaa Matũngũlũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ anasiasa kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala waweta methĩĩtwe maitũlonga ũthũkũmi ĩlembetanĩ yĩĩ. Aimeweta ĩvindanĩ ĩvũthũ ĩvĩtu manaĩ athũkũmi ma kaunti ya Masakũ, ĩndĩ vai maendeeo maaonekana. Kwoou ithyĩ ta Masakũ, tĩthũkũma strategically, tĩiũthũkũma ta andũ mataathi sukulu, tĩthũkũma ta andũ mesĩ ũndũ meka ata. Meka nũndũ nĩ wĩa naĩ mwatũnengie. Na mwatũnenga wĩa, no lasima tĩsilye nesa na tĩyĩka maũndũ tĩsilĩtye nesa kĩ-wĩa. Nĩw'o andũ mayĩkathĩa vai programs syonthe. O na ũmũnthĩ ninyie ngavana wa Masakũ, mbesa ii syonthe mũnengete nĩmũsũvĩe, ngaema kũisũvĩa nesa, o na syĩndũ ithi mwĩ vava mũikwata. Nengĩ nĩmũnasyona? Nĩmũnasyona? Aũme vava amwe mangwew'a maiwetwa, yaani matw'ĩkisye Masakũ yĩanzo. Wĩa woo maĩe mbesa sya Masakũ, maka maoteli na mbesa sya Masakũ, na mũndũ o na ayũka kũnengwa kĩvĩla kĩu ndaĩ ethooea kyai. Nĩtwakwatĩanĩa? Ndaĩ ethooea kyai, moka matũyĩa, matũyĩa, na yu meona ta tĩ kumbavu, mayũka kũkũ ũtũneeny'a maiete andũ aa, matavye mevika vala tũkũnĩa. Nĩtwakwatĩanĩa? Mbisũ ĩla nauĩa ndia nĩyĩkie ata? Wavinya aimwendaa mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mũtuse kũveta ũteti ũte na ũtethyo kauntinĩ ya Masakũ, aimũtalany'a ta ũmwe wonzetye maendeeo, vala Wavinya waweta ndeĩsa ũmũnenga ũthei vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ũsu ũweta vava amwĩta Mwengi Mũtuse athi akaneene Makũenĩ aume vaa Masakũ. Kolokolo ũla watwĩkĩie vaa Masakũ nĩtĩanĩiwe. Wethĩa ekalĩle aũme maitũ o na maineena, Wavinya nĩũkie, amũkĩlye, na aũme Mũtuse wa Vũangũ nomo meũkũkinyanga. Nĩtakwatĩanĩa. Ũkethĩa athũkũmi mekalaa kũu ta makwatiwe nĩ ndetema, moona mũndũ mekala ũu, mekala maikĩa. Vaa Wavinya ayendekethya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anengwe ndaĩa kwĩtha e na ũatĩĩi mũnene Ũkamba na Kenya yonthe. Nza ya ng'ombe nĩtonyeka nĩ ndũme ilĩ. Eh? Mũĩthi wa ng'ombe ũla wĩsĩ kũĩthya ng'ombe kana mbũi-ĩ, vembethaw'a ve ndũme yĩva? Ndũme ĩla ya Ũkamba na Kenya yu yĩtwoo. Yĩtwoo. Mwĩtavye tũvũli tũũ tũngĩ twĩ kũũ ũtee. Kana tũthenge, ti tũthenge? Tũthenge tũũ twĩw'a kũkũ tũkĩlile tũngĩ tũineenea twĩona ta twayĩkaa Kalonzo. Nĩmayĩkaa Kalonzo. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ambunge na maseneta ma ngalĩko ya ũlei kuma kyamanĩ kya Wiper na ala angĩ mekĩte kyamanĩ kya DCP yu meweta mwamũlo wa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa maovisa ma volisi wa kũatha na kũaa ene nthĩ ala meũthengeea vakuvĩ na isese sya volisi ila kwĩ maandamano. Nĩ mwamũlo ũnenganĩtwe nĩ President William Ruto we mwene na ĩvango yĩngĩ ya ĩthũku ya silikalĩ kũendeea kũaa amũika ma Gen Z. Maineenea myakonĩ ya mbunge matongoew'e nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ, ũla nĩ mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũĩ. Atongoi aa nĩmalũlũmĩĩlya ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei oyu ĩyĩ na ĩvango o na ĩmwe ya kũvetanga President William Ruto ũsumbĩnĩ kwĩsĩla nzĩa syĩ ũtee wa mĩao na kana makosa ũsumbĩ kĩ-mĩao ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Ndongoi ii sya ũlei mbungenĩ syĩweta ũũ nĩ mwamũlo ũnenganĩtwe ĩmwe kwa ĩmwe nĩ President William Ruto we mwene. They were orders from above. And so the above can only be President Ruto. And what I got from that is that President Ruto has ordered the killings of innocent Kenyans. People go to police station to seek protection. When you say now people don't go to police station, anybody going there should be shot dead, then I think that is very misled, and this is why Kenyans have a problem. Is highly regrettable, unacceptable, and can only display your ignorance. Murkomen, I want to tell you, the police stations do not belong to you, neither the policemen and the police women. Kĩkalonĩ kĩĩ mbee nĩmalũmĩlya silikalĩ nĩyaĩle kwosea matambya ma kĩ-mĩao atongoi mũlengonĩ wa silikalĩ, evo Ngavana Ilovi Johnson Sakaja, mũyumbe William Kamket, na mũtai wa President maũndũnĩ ma uchumi David Ndii, kwa kwĩvĩta wandanĩ mĩvango ya kũtelemya na kũlikĩlĩla maandamano aa ma mũuo ma Gen Z. The leaders who have been quoted to incite violence are all part of the Kenya Kwanza regime. A current sitting governor was quoted threatening he will stamp his authority on demonstrators who attempt to destroy property. A member of parliament from Rift Valley and another one from South Nyanza were in newspaper headlines threatening to deal with demonstrators. The chairperson of the President's Council of Economic Advisors told demonstrators that before anyone left their home to go for peaceful demonstrations, they must say their final goodbyes to their friends and family. It is interesting to note that none of these individuals have been summoned to write any statements in any police station and to explain why they're inciting violence. The people of Makueni know that I don't pay goons to do anything, or I don't pay people to go to maandamano. Maandamano is a voluntary thing. Was Rigathi Gachagua all over the whole country, wherever, where the demonstrations took place. If it is Rigathi Gachagua who had directed this, then he must be very strong. Ayumbe aa nĩmavũthĩĩsya ũkeo wa silikalĩ kana maandamano aa ma kwĩ ĩso manaĩ na kĩeleelo kya kũtata kũvĩndũa silikalĩ ũvathũkanu na mĩao. Ni kama rais ameshindwa kuongoza nchi hii na anaongoza na uongo, ama kuna njama ambaye ipo ya tusifanye uchaguzi 2027. No one is interested to take power through the back door. This government will be removed constitutionally, and that is clear. They are counting their days and they know the date of election. Let the young people register as Kenyans, let them have an ID, let them also register as voters when it comes, let them vote in 2027, and at the same time protect the vote so that it cannot be stolen. It is the only hope President Ruto and his people have to come back to power. Meweta maũvalũku ma silikalĩ ĩĩ maumanĩtwe na kũvũthĩĩsya wasya wa amũika, na no nginya silikalĩ ĩthukĩĩsye amũika na ĩyĩeka kũlikya ngewa ya ũkavila maandamanonĩ aa ma Gen Z. For them to trivialize demonstrations that were happening countrywide and portray it as a Kikuyu affair, it was unfortunate. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kũthima mũno ndeto ila ũkũneena na kũeka kwingĩanĩsya ene nthĩ na maovisaa ma ũseseĩ vaa nthĩ ya Kenya. Mwangangi easya ve vata President William Ruto akunĩkĩle nesa ũthũkũmi wa maminista kana athũkũmi ala me silikalĩnĩ yake na mena kĩeleelo kya kũvalany'a ũũmwe wa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Paula Mwenda, minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, aĩkĩĩthya kana ndeto ila ũkũneena nĩ sya ũkwatany'a Akenya, ndeto ti sya kũete mũaanĩko kana kĩũyũ kwĩ ene nthĩ. Kuna watu nasikia wanaongea mambo mengi, na mmoja wao ni rafiki yangu sana na rafiki ya gavana wetu ambaye anaitwa Kipchumba Murkomen, our interior CS. Tafadhali, kama viongozi, tuangalie nini inatoka kwa kinywa chako. Anything that comes out of your mind, out of your mouth, ikuwe ni jambo la kuleta wananchi pamoja. Kipchumba Murkomen akizungumza leo, unaona watu wanagawanya namna hii. Kenya inaendelea kuwa more divided. Akizungumza kidogo, watu wanaendelea more resistance to the government. Vai Mwenda, President William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩwakunĩkĩla ala ũkũnengeleelya kũtongoesya mĩvĩa kĩvathũkany'o, maikese kũete kĩvũthya kwĩ mwene nthĩ kana kĩmondo kwĩ ene nthĩ ala makũnaa kura. I wish the President of the Republic of Kenya can look at the kind of people he is appointing. Kwa sababu Murkomen naona anaambia polisi walifanya vizuri. Unasema walifanya vizuri kuua watoto wetu, jameni. What do you mean? Lazima tuangalie haya mambo na tuangalie, lakini tuko na mambo mazuri. Mimi kwangu naweza waambia, Kalonzo Musyoka ataingia and we will go back to constitutionalism ambayo tutaheshimu wananchi wetu, tutawasikiza wananchi wetu na wananchi wetu watakuwa mbele. Ĩngĩ iweta kana ve na kĩvathũlo yĩla mĩao ĩkũatĩĩwa kana katiba ka Kenya kũkonya ala mavĩtĩtye mĩao kana mĩtalatala ĩla yaĩle ũtongoesya nthĩ ĩno. Let's not have selective application of the law. Nimeona wameita Riggy G kwa NCIC, lakini sijaona Sudi. Sijaona hii mtu ingine ya huko ile wanasema wana manufacture rice kwa 24 years. Kuna watu wengi wanaongea matamshi yao mabaya zaidi. Let's see fairness when it comes to the application of the law. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aendeea na ũkosoa ĩtambya ĩla ĩtwĩwe nĩ silikalĩ ya katĩ kũnyaĩĩkya ilovia kwĩ makundi. Eweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ na ndesa eka ũkosoa ĩtambya ta yĩĩ kwĩthwa ĩte na kĩeleelo kĩseo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. I might not chest thump, lakini nimejaribu kufanya utafiti. Ulimwenguni kote sijawahi ona maendeleo inaletwa vile Bwana Kindiki na Bwana Ruto wanajaribu kuambia Wakenya. Leo tunashangaa sana. Maendeleo imekuwa tunaenda kufanya harambee ndio mwananchi apate maendeleo. Alafu Kenya Kwanza imeweka kodi wapi? Kule juu. Tangu gavana aingie hajawahi songesha hata even a single digit ya kodi. Lakini serikali yetu kuu kule juu wanaona wanaita wananchi hapa saa 12 asubuhi, kujeni. Kisa na maana tufanye harambee. Hii maneno nitaipinga kwa sababu wananchi wanaumia. Wanasiasa wanapora mali ya umma, wanawaletea kidogo, alafu wanabeba ile mingi. I wish that money can be channeled to devolution. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwaneenea ĩũlũ wa maandamano ala manatwaiwe mũthenyanĩ wa Wakatatũ ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ, aimaweta ta ma kwananga ekonomi ya nthĩ ya Kenya na kũeta matambya kwoswa kwĩ ala meũkwatĩkana mayananga mali ya mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa atandĩthya anini, Ruto nĩwatũla mũtĩ vanene ithokoo na wanangĩko wa mali ũla ũnonekie mũthenyanĩ ũsu wa maandamano ma Gen Z, aiweta ala manakũnĩkie vanene nĩ atandĩthya na kana kĩla kĩnakũsĩĩwe ti maandamano ma mũuo tondũ katiba kaeleetye ĩndĩ nĩ nduuthĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Akĩneenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa viasala ii nini kĩla kyaendeea nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC, President William Ruto nĩwamba ũnengana pole syake syĩ mwanya kwĩ atandĩthya ala manakwatie wasyo kumana na maandamano, na kũweta kana maandamano ala manatwaĩiw'e ti ũthasyo, ĩndĩ nĩ kaũ wa kũkitana na ũthasyo, akĩenda mũnene wa volisi kũkatĩĩa ũkunĩkĩli na kũkomany'a na mĩao ala makoniw'e na wanangi kavindanĩ ka maandamano asu. Besides the regrettable loss of lives, the biggest victims of this chaos were our hard-working traders and entrepreneurs who wake up early every day to find some of their businesses and hustles reduced to ashes, and others with broken doors and empty walls or empty stalls. Let me say this. The right to peaceful protest is protected by our Constitution. We respect and uphold that right. But what we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. I expect the Inspector General of Police and all relevant security agencies to conduct immediate, thorough, and speedy investigations. The perpetrators of this violence, looting, and destruction must be identified and masked and prosecuted for the fullest extent of the law. Nthĩnĩ wa kĩla kyonekana ta kũkima ũpinzani, President Ruto nĩwaelesya kana mbee ndongoi ila syũmelelya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ syaĩlĩte kwĩthĩwa na mũvango wa kũtwaĩsya Kenya na mbee na mayeteele ĩvinda ya ũsakũani ĩvike. To the political actors who think they can exploit the genuine aspirations of our young people to foment chaos, violence, and destruction, the wheels of justice will find you and deal with you firmly, decisively, within the full letter of the law. For those who want power, the Constitution is clear. Elections will come. Formulate a better plan. Convince the people of Kenya. Win fairly. That is how change happens in a democracy. Mũsumbĩ nĩwaelesya kana vai ũndũ makosa mũvango wa kũendeesya Kenya na mbee, na mayĩthĩwa na mea ma kwenda kũvetanga ala mena mũvango wa kũtwaĩsya maendeeo kĩvĩlanĩ ĩvinda yoo ĩtanamba ũvika. Replacing a working plan that you may not like with no plan or with hate and violence will only make things worse, not better. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ma kĩũteti ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kĩla waweta ta manaũthetheeie maandamano nduthi ala manatwaĩĩsye ikw'ũ sya ene nthĩ na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Aineenea Kanyangi Kitui Rural, Kindiki nĩwasya kana silikalĩ ndĩtĩkĩla syĩko ta ii kũendeea. Aiweta ona kũtw'ĩka katiba nĩkanengete mwene nthĩ ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maandamano, nĩmatwaĩiw'e kwa nzĩa ya mũuo. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaumya ũkany'o kwa atwaĩsya ma maandamano na ala manatwaĩsye ĩvithũkĩa ya kwananga malĩ ya ene nthĩ na kũvithũkĩa maofisa ma volisi na isese sya volisi maandamanonĩ ala manavĩtũkie kyumwanĩ kĩĩ. Kindiki aneenea sukulunĩ wa imwana wa Kanyangi ũla wĩ Kitui Rural, vala watwaĩsye kyathĩ kya kũnenga ikundi ilovia sya kwĩyũkĩlya. Nĩwaweta kana ve na anasiasa maendee na kũothothea amũika asu kũtwaĩĩsya maandamano, vala aweta mo ta silikalĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla maandamano ala manatwaĩĩsw'e kyumwanĩ kĩĩ masyokewe ĩngĩ va nthĩ ya Kenya. Juzi mumeona yale yametendeka. Kuna watu walichochea vijana, na vijana wetu walikuwa na mambo mazuri walikuwa wanasema. Walikuwa wanaongea na watu ambao wako serikalini kama mimi. Mliona ule uharibifu ambao ilifanyika juzi. Wasichana, akina mama wakabakwa. Mali ya watu ambao hawana hatia ikashambuliwa, ikaporwa. Mchana kutwa, usiku kuchwa. Polisi wetu wanajaribu, kwa sababu walikuwa wamewekwa hofu. Oh, wachaneni na watu wafanye mambo yao. Kindiki aiweta kana amwe ma anasiasa methĩĩtwe makĩyona me ĩũlũ wa mĩao, vala weta mo ta silikalĩ ĩla meũmakwata mavĩtyo ma kũothothea maandamano ala manatwaĩĩsw'e nĩmeũvulana namo. Na wale wanasiasa wanafanya hili jambo liwe la mzaha, niliona wengine wanaongea hapo na kiburi na kuchekacheka kama ni jambo la mzaha. This is not a laughing matter. Hiyo sio jambo la mzaha na kucheka. We will not allow, as government of Kenya, an attempt to destroy the security and stability of Kenya. We are willing to pay whatever price, even if in the process we become unpopular. We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya. Kama hii kulinda uthabiti na usalama wa taifa itatufanya tusiwe maarufu na tusipigiwe kura, tuko tayari kulipa hiyo gharama. Ama mnasemaje, watu ya Kanyangi? Atongoi namo ma makanisa na ala mananeenela nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo makũlĩtye silikalĩ ĩnengae mũika ĩvuso ya kũtwaĩĩsya maandamano kwĩanana na katiba, o namo mainatiwa ĩtina. Kuendelea mbele, kama wewe ndio unapika uhalifu na ugaidi, hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi. Tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani. Wachache viongozi wa makanisa walichochea hao vijana. Wako wapi saa hii? Hata walaani hiyo vitendo. Wamepotea. Wawakilishi wa nchi za ng'ambo, wengine hapa mabalozi, wanajifanya wajuaji. Wanaongea mambo ya Kenya, ati wanajua Kenya kutuliko sisi ambao tumeishi hapa na tumezaliwa Kenya. Atongoi ala metambanĩtye mũnini wa mũsumbĩ nĩmaweta kana maandamano asu mayĩũtethya nthĩ ya Kenya, vala menda silikalĩ yambatangye mũsoa wa kũsesea malĩ ya ene nthĩ na ene nthĩ kwa ũnene. Deputy President, sababu uko hapa, muko na jukumu kama serikali kuhakikisha hatuingii nchi yetu ama hatuingizi nchi yetu kwa mambo ya vita na vurugu za kisiasa, sababu wenye wataumia sana ni wamama, watoto na hawa wazazi na watoto wetu. Kweli si kweli? Wale wanachochea watoto wetu. Unaona, wanachochea, mtu anaenda hapo dakika 5 anapiga picha, alafu anaenda anajifungia kwa nyumba yake Karen. Na sisi akina mama tunataka kuambia wakabila wakiongozwa na Gachagua ya kwamba sisi, hii ndio nchi ile ambayo tuko nayo na hatuna mahali pengine pa kwenda, hatuna nyumba Marekani, hatuna nyumba South Africa, hatuna nyumba Dubai kama yeye. Sisi hapa ndio nyumbani na hatutaki nyumbani iharibiwe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩte na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Lilikana kumya mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ĩla nĩ 23915, kwĩsĩla mũtandao wa Facebook @Mũtongoi TV na kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV/FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ. Na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩna ũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana atongoi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũtetheesya wa vakuvĩ wa President Farouk Kibet nĩmavũthĩĩsye maandamano ala manatwaiwe Wakatatũ matukũ 25 ala manatwaisye sese sya volisi kũvĩvw'a na ene nthĩ kwasya mathayũ. Maineenea Likuyani kaũntĩnĩ ya Kakamega na Uasin Gishu nĩmaweta kana amũika ta meũtũmĩka nĩ amwe ma atongoi masindĩtwe nĩ wĩa mayenda Akenya kweteela ũsakũani wa mwaka wa 2027 vandũ va kũtwaĩĩsya maandamano ma wanangĩko. Ben Mosau nũkũelesya. Mũtetheesya wa President William Ruto, Farouk Kibet, mũamba na atongoi angĩ maineenea kyathĩnĩ kya kũmwakĩlya mwaitũ kĩ-ũkwati kũũya Likuyani, kaũntĩnĩ ya Kakamega, nĩmaumanĩa vanene maandamano ma wanangĩko ala manakũsĩĩwe kyumwanĩ kĩĩ na ala manaetie ikw'ũ sya ene nthĩ, wanangĩko wa mali, o vamwe na kũvĩvw'a kwa isese sya volisi. Sisi kama Wakenya tunalaani vitendo ambayo ilifanyika Nairobi. Hauwezi kupiga askari na unajiita vijana ya kisasa. Sisi tunasema shetani afanye namna gani? Wale wanapiga askari wetu, wale wanabomoa mali ya wananchi, sisi tunataka kutoa amri kwamba haya mambo ya kuunganisha maandamano ya amani na fujo iweze kukoma katika hii taifa letu la Kenya. Aya nĩmaelesya wasiwasi woo kumana na nduuthĩ ithi, maiweta ona etha ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũelesya mavata moo mena haki ya kũtwaĩsya ũu vate nduuthĩ, na iweta nduuthĩ ti syo ũsũngĩo. Tunataka kuambia yule mkabila Suit Kombo, akizungumza ni ukabila. Sisi tumwambie, wewe utashindwa wewe katika jina la Yesu. Atashindwa, hatashindwa yeye. Sisi tunataka kumwambia yale maovu ulipanga kwamba Wakenya wabomolewe mali ili serikali ilaumiwe, wewe ambaye ni mchochezi, wewe ambaye unatoa fedha badala ya kuletea kina mama mashinani, unaweka hazina yako ya fujo, sisi tunakukemea hapa hapa. Wewe utashindwa. Hatutakubali Wakenya kupigana kwa njia ya msingi ya kikabila, na wewe shetani ushindwe. Atashindwa, atashindwa. Aya nĩmaumya ũkany'o kwĩ amũika amwe ala methĩwa maitũmĩwa nĩ ateti kũete nduuthĩ nĩ kwondũ wa wendi woo, maimenda amũika aya kwĩvathana namo. Vijana wetu wa Kenya, na mimi nikiwa kijana, tuache kutumika vibaya na reject politicians. Tumeelewana? Tuache kutumika vibaya na reject politicians. Hao wote ni watu ambao Wakenya wamewafanya nini? Wamewakataa. Sasa wanataka kuchukua serikali kwa mlango ya, na tunataka kuambia wao ni watu wachache sana. Wasituchezee. Tumeelewana vizuri? Wasifanye nini? Na tunataka tuambie Mheshimiwa William Samoei Ruto ni 10 bila. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngwatanĩo ya ene mĩkaawa, KAHC, nĩyaumya wĩtano kũvotheewa vanene nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa ũtalii kũtetheesya nthĩ ya Kenya kwĩanĩsya mũvango wa kũkwata atalii mainyiva milioni 5 tũivika mwaka wa 2027. Aineena kĩkalonĩ kĩmwe Mombasa, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Chris Mũsaũ, nĩwenda ene ianda kĩvathũkany'o kũlũlũmĩĩlya myamũlo ya kĩũtalii nĩ kenda kũkusĩĩsya atalii aingĩ kũkĩlya ũtandĩthya. Angelina Mose kuma kauntinĩ ya Mombasa na ĩlivoti. Kwĩanana na livoti ya ũkunĩkĩli wa maũndũ ma ũtalii nĩ kana nthĩ ya Kenya nĩyaĩ ĩnakwatĩte atalii kuma nthĩ sya nza milioni 2.4 mwakanĩ mũvĩtu wa 2024, na kũla nĩ kwongeleka kwa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kuma mwaka wa 2023. We will need to add more frequency of the air traffic, especially in Mombasa. And we keep on telling the government if they can license the charters to come to the level we had before the COVID, that will increase the tourists in Mombasa and, of course, to the game parks. But with the slow pace they are doing and with the challenge, that's why you find a small country, a small island like Zanzibar is getting three times more than what we are getting. Ene ianda yu nĩmakũweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa malony'o me mwanya kũvikĩa kĩlungu kya atalii milioni 5 tũivika mwaka wa 2027. But when you look at the theme of the symposium, be towards 5 million, we are asking ourselves, how do we get to this number? And what are the drivers? What are the either product drivers and enablers? And one of the product drivers is conference, meetings, incentives, conferences, and exhibitions. That is one area that can really drive our numbers to 5 million. All what I'm saying, let's sit down and see that we don't affect our businesses. Not only tourism alone, other people are also suffering. I'm quite sure most of my members are suffering. So, yeah, stability is what we want. And Kenya is a great country. Please, we should not do anything to spoil it. Nĩ kana kũanĩsya kĩĩ yu, silikalĩ nĩyendee kũkũlw'a kũvingũa iwanza sya ndeke na kũnengane mwanya kwĩ kambuni sya ndeke kuma nthĩ sya nza kũete atalii, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya nthĩ ya Kenya na kwaĩlya ũtalii. The government knows where the problem is, and that's why in these symposiums we need to speak out. We are saying we want it's towards 5 million, but what strategy do we have? One, Mombasa has the same demographic and culture like Zanzibar. Why is it Zanzibar can achieve 800,000 and 74% of that comes directly from Europe? Kenya, we are able to achieve 2.5 million. 40% of it comes from Africa, 23% from Europe. You see those similarities. And this is where now we come. One thing, after these symposiums, we need to discuss with the national government, state actors, that we have been talking about this open sky policy. We've seen it has worked in Zanzibar. Zanzibar has the same demographic and culture like Mombasa. Why is it that it cannot work in Mombasa? Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩkwenda kĩwĩoo kya kwaĩla. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya.